أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه عالم artinya yang mengetahui, maka mustahil yang jahil. Dalilnya wallahu bikulli syai'in alim, artinya bermula Allah Ta'ala dengan tiap-tiap sesuatu yang amat maha mengetahui. Alimun itu, kalau Allah itu bersifat mempunyai sifat alim, berarti Allah itu disebut dengan alimun, yang mengetahui. Kalau Allah mempunyai sifat qudrah, berarti Allah itu qadirun, isim fa'il, yaitu pelaku, artinya yang mempunyai kekuasaan, yang kuasa. Contohnya ulun nina baisi sifat, baisi kekuatan, maka ulun disebut yang kuat. Nah, zat Allah baisi sifat iradah, berisi sifat kuasa, maka zat Allah itu disebut yang kuasa. Zat Allah berisi sifat ilmu, yaitu pengetahuan, maka Allah itu disebut alimun, yaitu isim fa'il, artinya pelaku, yaitu yang mengetahui. Nah, itu maksudnya. Jadi kita sudah belajar semalam sifat ilmu Allah. Allah itu berisi pengetahuan, sifatnya qadim. Kada seperti kita manusia. Kita ini asalnya kada lalu besi pengetahuan, hanya lahir jauh semalam kiak kiak di duit kita nggak tahu lagi. Itu kita tuh kada berisi kita pengetahuan tuh. Adapun Allah sudah berisi sifat qadim, sejak dari awal sudah ada Allah berisi pengetahuan. Dan pengetahuan kita itu pun setelah besar mulai tahu sudah di duit, mulai tahu sudah lawan binian, ya Allah. Mulai tahu ini itu, lalu jangan kawin tuh. Nah, buat tambah terus pengetahuan kita tuh. Bah sudah tuha kaina bakurang pulang model pikun tuh sudah tuh kita tuh manusia tuh. Nah, berbeda dengan Allah. Pengetahuan Allah itu sudah sempurna, kada bertambah, kada berkurang. Itu Allah. Jadi kita kalau membedakan yang mana Allah, yang mana makhluk. Nah, itu fungsinya tauhid, belajar supaya manakala kita kena atau misalkan jadi orang hebat dalam bidang kedokteran misalnya, spesialis paru-paru, spesialis jantung, alim kita masalah jantung, tahu benar kita masalah paru-paru. Kita tahu qalu subhanaka, mereka berkata, maha suci engkau ya Allah. La ilma lana, tiada pengetahuan bagi kami illa ma'allamtana, kecuali apa-apa yang engkau telah ajarkan kepada kami.
Nah, jadi pengetahuan kita itu hakikatnya Allah terus menambahi itu, mulai lagi halus. Melalui pengalaman-pengalaman kita, melalui kita belajar ini itu, Allah tambahi terus sampai kita ahli di bidang yang kita kuasai. Ada yang ahli di bidang Al-Quran, ada yang ahli di bidang hadis. Nah, syariatnya tuh belajar, hakikatnya Allah juga yang memberi pengetahuan kita tuh. Dan pengetahuan kita yang ada di awak kita itu pun dari Allah dan masih milik Allah. Dan masih tergantung lawan Allah. Asalnya hafal Al-Quran 30 juz. Setahun 2 tahun kada lagi terjaga hafalan, lalu hilang tuh separuh, 15 juz hilang. Nah, kealiman kita tuh tergantung lawan Allah masih. Amun Allah ingatakan ilmu di hati kita, ingat kita. Amun sewaktu-waktu Allah ambil lagi, kada ingat lagi kita. Ya kalau kada kawa sombong-sombong tuh, kada kawa ampun Allah dan masih tergantung lawan Allah. Cobakan wani sombong nang pina ahli debat nih, seberataan dalil tahu, menang terus berdebat. Diihakan Allah tuh, sewaktu-waktu diambil Allah, kada ingat lagi itu dalil-dalilnya tuh, kada kawa lagi bersombong-sombong. Nang bungas-bungas misalkan, binian-binian nih, misal aja panglah, sombong pak iyanya di sekolahan para pembungasnya, be-make up aja 2 jam sebelum tolak sekolah. Sampai ke sekolahan, asa inya tukang pembungasnya di sekolahan. Bungas itu dari Allah dan masih tergantung lawan Allah. Seandainya ubah bulikan kaina ranjah becak beto kendaraan, tadulu muha ke aspal, nah ya hilang habis dah bungasnya tuh. Mun Allah ambil ada-ada aja. Kada kawa sombong-sombong. Nang ahli teknologi, ahli bangunan nih, jembatan basit, inya membangunnya sorangan aja bilang, oh ahli bangunan Allah, iya nang mangkat betonnya. Itu artinya tuh saking ahlinya nih, sorangan aja nya. Wa ma utitum min ilmi illa qalilan. Tidak diberikan kepada kalian dari pengetahuan kecuali sedikit. Surah Al-Isra. Nah, seberataan manusia nih, nang ahli-ahlinya dikumpulkan kepintarannya tuh. Ada yang ahli di bidang ini, ahli bidang ini, ahli bidang ini. Dikumpulkan sedikit itu bagi Allah, ilmu yang Allah berikan tuh sedikit masih. Kada ada apa-apanya dibanding pengetahuan Allah. Dan itu pun diberi Allah juga dan masih milik Allah pulang. Sudah tuha, pikun 6 pulang. Kayak kakan-kakan pulang. Bepentel pulang bahasa bodot. Kada ada forum tanya jawab, mohon maaf, karena bahasa pian bahuda tuntung pengajian hanya bertanya. Kada ada forum tanya jawab. Insya Allah kalau sudah tuntung ulun sembahyang isya, silakan pian bertakon mohon ulun, karena waktu kita terbatas. Kada mengerti ya tanyakan setelah selesai pengajian kau pian bertakon bahasa. Pan, nggih lawan ulun kah? Lawan siapa yang ngerti kah? Ini bukan forum tanya jawab, forumnya satu arah. Bukan 2 arah. Kalau 2 arah kita kada banyak waktu. Mbah tuntung sembahyang isya, parake ulun, engge ulun hadangi pian. Engge habis isya. Ulun golek, kita duduk sini dulu. Kayaknya kada cukup waktu par isya sudah. Engge.
Enggak, makanya silahkan bertanya. Cuma setelah pengajian, setelah sholat isya, silahkan bertanya. Enggak, makanya julun Mbah Tuntong. Karena ada waktunya. Kalau waktu kita panjang ada kena ulun tambahi khusus tanya jawab kena. Tapi ulun ini dalam keadaan haur-hauran juga sehari-hari ada kegiatan. Makanya ulun ada sedikit waktu ulun sampaikan yang sedikit ini mudah-mudahan bermanfaat. Enggak, makanya insya Allah silahkan. Andak habis isya boleh, andak kita ketemuan parak aja belakangan rumah boleh juga. Nah kayak waktunya kada cukup kalau sekarang, bukan forum tanya jawab. Enggak ada Bapak. Nah, jadi Allah itu mempunyai pengetahuan yang sudah sempurna. Kada kayak kita dari kada tahu apa-apa, imbah sudah diberi Allah pengetahuan lewat belajar, lewat pengalaman, pengetahuan kita bertambah. Setelah tuha pulang, berkurang pulang sampai kita mati hilang. Ilmu Allah itu kan ada lagi dia mati kitanya. Di jasad kita ada adalah, kalaupun di roh kita masih ada. Dan pengetahuan Allah ini, Allah itu mengetahui yang sebelum terjadinya sesuatu. Berbeda lawan kita ini imbah terjadi sesuatu hanya tahu. Allah itu tahun kena apa nang terjadi sudah tahu Allah. Itu Allah. 10 tahun kena apa yang terjadi kena sudah tahu Allah. Kita bang, kita kada tahu. Nah itu kita tuh, kita ini dhaif, lemah. Itu fungsinya ilmu tauhid, mengenal Allah, mengenal diri, agar kada sombong-sombong. Makanya jar ulama-ulama kita di Banjarmasin, di Kalimantan Selatan ini, yang pertama dipelajari itu ilmu tauhid, fikih dan tasawuf. Habis itu setelah tungtung 3 pak itu hendak jadi apakah lagi? Hendak jadi dokter, hendak jadi arsitektur, hendak jadi ahli komputer. Tapi 3 buting pak ilmu ini sudah ada di hati dan otak kita, insya Allah kada sombong lagi kita. Ahli mencari duit sampai sugih, imbah sugih kada sombong lagi kita. Kita tahu nang maha sugih hanya Allah, kesugihan kita dari Allah dan masih milik Allah. Bukti masih milik Allah, imbah kita mati itu Pak, kita bawalah lagi ke kubur. Diberi kehagan anak-anak kita kalau bilang ahli waris. Itu lain ampun kita buktinya atau harta bawa mati. Jadi nang sugih-sugih nih, pina berhimat benar mencari duit sampai sugih. Satu aja pesannya, ingatakan kesugihan kita milik Allah, dari Allah dan masih milik Allah. Kebetulan dititipakan banyak lawan kita. Nang ngaran titipan kendaraan pinjaman, kawalah kita sombong-sombong akan kendaraan pinjaman lewat di muka bibinian. Tapi bang nang ampunnya ada di belakang berbuat juga, ada kawan sombong-sombong. Kelihatan ampunnya. Jika ampunnya kada melihat kawa kita menyombongkan kendaraan kita nang bagus lah. Jika nang ampunnya kada melihat kawa kita menyombongkan harta-harta kita. Kawa kita menyombongkan ilmu-ilmu kita. Jika nang ampunnya ni nak kada melihat. Tapi Allah berisi sifat basir, maha melihat, alim yang mengetahui ulang. Hendak menyombongkan ketahuan ampunnya, ada kau pander lagi kita. Itulah. Dan pengetahuan Allah tersebut
kepada semua yang di alam semesta ini teramat jelas, kada samar-samar lah. Tu inya tadi tu berbuat maksiat kah? Kada kalah tadi tu lajan. Model samar-samar tu Allah tahu. Kada kayak itu. Semua diketahui Allah dengan jelas, dan Allah sebarataan apapun Allah tahu. Bahkan jauh semalam berapa ikung cacak di atas pelapon masjid nih nah. Berapa ikung Allah tahu. Kita ada kawa tahu. Berapa banyak maksiat di awak kita nih nah. Baik yang di luar secara kasat mata maupun yang di dalam hati kita terlihat, dan Allah tahu dengan sangat jelas. Itu Allah. Kita baisi sombong, kita baisi ojok, kita menggibah orang, Allah tahu. Menyambati orang di belakang orang, Allah tahu. Dan Allah akan membalas apapun yang kita lakukan, baik itu perbuatan baik maupun perbuatan yang jahat, semua Allah balas karena sebarataan ketahuan Allah. Dari zaman Nabi Adam kena manusia tuh sampai kena terakhir kiamat tuh ketahuan Allah sebarataan maksiat kita. Kayak apa tuh ya? Kayak tupang Allah Maha tahu. Nah itulah. Maka bagi mukmin mu'taqid, jar pengarang kitab, bahwa ia senantiasa minta pertolongan daripada Allah Ta'ala di dalam tiap-tiap hal ehwalnya, dalam tiap-tiap keadaan. Dojar sidin minta tolong lawan Allah dan minta pelihara daripada tiap-tiap kejahatan dunia dan akhirat. Meskipun kita meyakini Allah tuh tahu aja dengan keadaan kita, jar pengarang kitab, kita tetap berdoa lawan Allah, minta tolong. Artinya bersyariat tuh, meskipun Allah tahu, itu hakikatnya Allah tahu aja dalam keadaan kita, tapi Allah juga menyuruh berdoa lawan aku. Dari jarsidin tetap aja berdoa, syariat jalanakan, tetap usaha ikhtiar jalanakan. Allah tahu kita tuh kalau tapi berduit nih keadaannya, misal nih lah, Allah tahu tapi kita tetap disuruh berdoa lawan Allah untuk minta mudahkan mencari rezeki yang halal, lagi berkah. Jangan rezeki minta duit yang banyak aja cuma kada berkah. Kayak apa tuh jar duit banyak kada berkah? Duit banyak kada berkah, kita ini banyak berisi duit, tapi duit itu maulah kita aur maksiat aja. Nah itu duit kita tuh kada berkah ngarannya. Makin banakal kita selawas mesugih, bahari lagi kada berduit. Subuh ini harus imam, misal nih lah, misal dilanggar sana, langgar sini, masjid sana, masjid sini, kau wajahnya masih jadi imam. Sudah banyak duit, lain lagi pergaulannya. Nah, makin bajauh lawan Allah, itu duit nang kada beberkah ngarannya. Terus bang, duit nang beberkah itu apa? Semakin kita berduit, semakin kita berparak lawan Allah, semakin rajin beribadah. Duit itu kita gunakan gasan menuntut ilmu, gasan nukar pakaian sembahyang, gasan nukar rupiah, gasan nukar kitab, gasan sekolah pesantren anak, gasan kita beribadah ini dan itu. Itulah duit nang mengandung berkah ngarannya. Duit itu menjadi kebaikan-kebaikan terus bertambah. Duit itu kebaikan sudah dari Allah. Kebaikan itu kita gunakan pulang kepada kebaikan sehingga menghasilkan pulang kebaikan, pahala. Dapat pahala itu kebaikan pulang kelak. Dan pahala itu bertambah, kita tambah-tambah. Itu duit berberkah karena
Itu nang kita harap lawan Allah. Jangan minta sugih aja, tapi kita bermacal. Makin berbanyak dosa kita, jangan sampai nang kayak itu. Na'udzubillah min dzalik. Hakun nang seadanya kita, tapi parak. Beparak terus lawan Allah. Awak kita nih mau terus beribadah. Nah, sudah. Kita fikih belanglah, wallahu a'lam bishawab. Kita fikih belang supaya sempat sekitar 10-15 menit lagi. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Faslun al-ma'u qalilun. Ai hadza faslun, bermula ini fasal, air sedikit. Wa katsirun, dan air banyak. Dalam istilah fikih ada yang namanya air sedikit dan air banyak. Al-qalilu ma dunal qullataini. Air sedikit yaitu air yang kurang dari 2 kulah. Itu maksud air sedikit di dalam fikih lah. Kayaknya dijelaskan dulu. Apa itu maksudnya 2 kulah? Apa itu air sedikit? Kayaknya dulu. Kita baca dulu kitabnya. Wal kathiru kullatani fa'akthiru. Dan air banyak yaitu 2 kulah atau lebih. Nah, arti 2 kulah itu ulama banyak berbeda pendapat. Di mazhab Imam Syafi'i aja berbeda-beda pendapatnya. Tapi kita ambil pendapat yang banyak kita pakai di Banjar, di Kalsel sini. Kebanyakan ulama-ulama kita tuh menyampaikan yang 216 liter. Itu tuh maksud 2 kulah. Gasan apa jar tahu air 2 kulah itu? Supaya ba'udu, saat kita ba'udu mandi wajib, memberasi hadas kecil dan hadas besar, supaya sah. Ba'udu kita sah, mandi wajib kita sah, memberasihi bakamih dan BAB kita sah. Kawas sembahyang. Itu pentingnya kenapa kita harus tahu 2 kulah itu berapa. Karena kalau air sedikit, air yang kurang dari 2 kulah, keguguran najis. Air nih misalkan 3 ember di wadah kita tuh, nah 3 ember tuh kurang tuh dari 216 liter. 216 liter tuh sedrum tuh berapa lah, drum yang pada umumnya 200 rasanya lah. Nah lebih itu lagi sedikit dah. Pada drum dah 216 liter. Kalau bak mandi pangjak ya, pengukurnya bak mandi. Mau ukur bak mandi, mengetahuinya nah bak mandi. Bak mandi kita tuh anggap segi 4. Kayak ini kan? Nah barang aja lah, pokoknya segi 4 lah bak mandi. Nah misalkan bak mandi, nah kita nih perlu nih 2 kulah nih 216 liter nih, supaya kalau berwudu langsung bercibuk di bak mandi. Meskipun perancingan pulang ke bak mandi itu ada apa-apa. Kalau kurang dari 216 liter, misalkan seember, kita pakai berwudu, guguran pulang ke ember kita tuh, pulang perancingan kita berwudu nih, sekali gugur tuh sudah mustamal ngarannya banyu nang kita pakai tuh. Lalu kalau sah kita tuh berwudu jadinya. Nah ini fikih lah, tadi tauhid, ini fikih. Nah makanya kada sempat jolon tanya jawab 10 menit aja lagi.
Nah, ini fikih. Nah, kayak apa mengukurnya bak mandi kita nih? Anak baulah bak mandi nih, supaya 2 kulah nih. Kullatain, 2 kulah. Yaitu panjangnya minimal 60 cm. Lebarnya minimal 60 cm. Tinggi bak mandi kita tuh minimal 60 cm panjangnya. Menghitungnya kayak apa aja? Ingat kan matematika bahari, panjang kali lebar kali tinggi. 60 cm kali 60 kali 60. Berapa Bibi? Sekolah kalau masa ada dapat? Allah was bersekolah dah. 6 kali 6 36. 36 kali 6 nolnya 3 biji. Nah, menjadikan liter bagi 1000, bagi 1000 potong. Nah, ini sentimeter kan, sentimeter kubik lah jadinya. Ada paham dia Bang ilmu anu nih. Nah pas mana pian paham nih ilmu anu nih, olah bak mandi jadi akan liter ya 216 liter. Kalau kita mengikuti pendapat ulama yang 216 liter, minimal baolah bak mandi minimal harus penuh nih. Kurang sedikit langsung kurang. Kada kau lagi baudu langsung becibuk di bak mandi. Kada kau lagi kena kurang sedikit gugur tahi cacak di situ najis dah sebak mandian tuh. Amunnya kurang dari sekian. Nah itu pentingnya. Kenapa kita harus tahu? Amun kada sah wudu kita, mandi wajib kita seumuran kada sah menurut hukum fikih lah. Nah, menurut fikih syariat. Nah, tak. Jadi mun hendak nyaman labihi 70 bisa. Atau 90 jauh lagi. Jadi manakala kurang, misalkan banyak kurang, masih kawa kita. Nah, itu fungsinya kenapa kita harus tahu. Baudu nyaman, keuguran teh cacak. Asal kada berubah baunya, warnanya, dan rasanya. Keuguran ini bak mandi inilah 300 liter misalkan isinya. Keguguran tikus mati diracuni tetangga nih misalkan, matinya di rumah kita pas di bak mandi kita tuh matinya. Angkat tikusnya, lihatin dulu banyu tuh berubah warna kah, aromanya berubah kah, bau-bau bangkai tikus, rasanya berubah kah, di antara salah satu 3 tuh. Warnanya kada berubah, cium dulu baunya. Amun baunya berubah, meskipun warnanya kada berubah, rasanya kada berubah, cuma aromanya sudah aroma bangkai tikus, najis sudah, mutan najis tuh banyunya tuh sudah. Kada kau lagi dipakai kesan apa-apa tuh. Najis. Kalau yang 3 macam tadi itu kada berubah, karena lebih 2 kulah bangkainya aja buangi, kawa pulang kita pakai paudo. Pakai ini itu mandi wajib, basuh bahera, basuh bakami kawa kita pakai. Kalau udah ada bau berubah, warna berubah, dan rasa berubah, ada kawa lagi. Nah itulah masalah air 2 kulah. Nang ada nih anu aja kurang 216 liter kayaknya aja. Nah cari ya caranya supaya diganali kan, ditinggi kan lagi. Itu caranya. Al-qalilu yatanajjasu.
air sedikit bisa jadi najis biwuqu'in najasati fi, dengan sebab terjatuhnya najis ke dalamnya. Nah, air sedikit, air nang kurang 2 kulah bisa najis bisa najis bila kejatuhan najis. Nah, jadi banyu najis ngarannya. Wa illam yataghayyar, walaupun kada berubah baunya, warnanya maupun rasanya, air sedikit. Arti air sedikit, air yang kurang 216 liter. Kaguguran tahi cacak walaupun kada berubah 3 macam sifatnya tadi, tetap mutanajis. Banyu di ember. Itu mazhab Syafi'i lah. Nang kita bahas ini mazhab Syafi'i. Mazhab yang lain ada yang kada gitu nah. Rasanya mazhab Maliki. Selama inya kada berubah walaupun 1 ember keguguran tahi cacak, menurut mazhab Maliki selama kada berubah bau, warna dan rasa tetap bisa dibawa wudu dan mandi wajib. Itu mazhab Maliki. Mazhab Syafi'i najis. Nah, Imam Syafi'i ini agak sedikit ketat, jadi berhati-hati benar. Wal ma'u katsiru la yatanajjasa, dan air banyak tidak menjadi najis illa idza taghayyara ta'muhu aw launuhu aw rihuhu. Air yang banyak yang 216 liter atau lebih tidak menjadi najis kecuali jika berubah warnanya atau rasanya atau baunya, lalu jadi air mutanajis sudah. Air yang lebih dari 216 liter tadi itu nah. Bisa kada? Para penanda. Situ ginullah wallahu a'lam bishawab. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'it ta'at bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.